Siema, tu Wahacz. Zapraszam na test flagowego SUV-a Opla, czyli nowego Grandlanda. Samochód dostałem w bogatszej wersji wyposażeniowej GS, a także z podstawowym silnikiem, to znaczy benzyną 1.2 145 konie. Na filmie powiem, jak ta jednostka napędowa radzi sobie z tym wcale nie małym autem, jakby nie patrzeć, oraz jakie ogólne wrażenie robi Grandland. Przez całkiem sporego rozumiem 465 cm długości i 190 cm szerokości. Jest to wyraźne wydłużenie względem poprzedniej generacji Grandlanda, tego, który na początku miał jeszcze X w nazwie, a pod koniec nazywał się po prostu Grandland. Tam mieliśmy do czynienia z samochodem mającym 448 cm długości i 190 cm szerokości. Pod kątem stylistyki w nowej generacji występuje kontynuacja pomysłów, które spotkać można było w Oplach w ostatnich latach, chociażby z charakterystycznym grillem łączonym z lampami nazwanym Opel Vizor, tylko z całkiem wyraźnymi modyfikacjami i Grandland dzięki temu wyróżnia się na tle reszty gamy. W ciemnym lakierze część jego cech charakterystycznych, np. wspominany zintegrowany przód, trochę ginie w tle, więc uważam, że bardziej do tego auta pasują jaśniejsze barwy. Ogólnie jednak samochód ze swoim trochę kanciastym i stonowanym designem prezentuje się moim zdaniem ok. Do jazdy dostałem egzemplarz w lepiej wyposażonej wersji GS i względem podstawy Edition w kwestii wyglądu dostaje się w nim tylko inne, ale też 19-calowe felgi. Jest także możliwość wyboru czarnego dachu, a w każdej z odmian opcjonalne lakiery kosztują 3200 zł. We wnętrzu także kanciastość można zaobserwować, nie ma za to zabiegu stosowanego w Oplach w ostatnich latach w postaci łączenia optycznego ekranów zegarów i środkowego poprzez otoczenie ich czarnym, błyszczącym tworzywem. Tutaj są one wyraźnie oddzielone, co jest moim zdaniem dobrą decyzją, bo ładniej to wygląda i ogólnie kabina wypada naprawdę dobrze. Z dwójki nadwozie wnętrze, to drugie jest moim zdaniem w Grandlandzie ciekawsze stylistycznie. Korzystnie wypada również, przynajmniej w wersji, którą dostałem, jakość wykonania. W górnych częściach deski rozdzielczej mamy miękki materiał, dobrze wyglądający, matowy. W sąsiedztwie znaleźć można również przyjemnie prezentującą się wstawkę. No i mamy też sporo tkanin. Tutaj jest jedna część, całe górne części drzwi są w ten sposób wykończone. Mamy też odpowiedni miękki podłokietnik. Także na tunelu środkowym można spotkać tą tkaninę, a w otoczeniu nie ma jakichś tanich wypełniaczy w postaci fortepianowej czerni czy coś, tylko przyjemny srebrny element. Też nie mam żadnych zastrzeżeń do wykonania detali, zatem jakościowo jest naprawdę ok. Podoba mi się pomysł Opla na dobór materiałów. Tylko jednej decyzji materiałowej kompletnie tutaj nie rozumiem. Gdy mamy dolne mocowanie pasów, to tutaj jest włochate wykończenie, tutaj guma i kawałek jest tylko plastikowy i akurat ten kawałek, gdy pas jest zapięty, uderza o również plastikowy ten element i przy każdej jakiejś większej nierówności generuje hałas. Można to łatwo naprawić we własnym zakresie, po prostu tutaj przyklejając jakąś gumę, no ale jest to dziwne, że nikt podczas testów czegoś tak oczywistego nie zauważył. Paleta silników w nowym Grandlandzie podzielona jest na 3 części, różniące się od siebie stopniem elektryfikacji. Wyjściowo samochód wyposażony jest w to, co trafiło pod maskę egzemplarza testowego, czyli benzynę 1.2 wspartą miękkim układem hybrydowym i rozwijającą 145 koni mechanicznych. Później mamy hybrydę plug-in z silnikiem 1.6 o łącznej mocy 195 koni i akumulatorach 17,9 kWh, a chcąc mieć największą przewidzianą do Grandlanda moc 213 albo 230 koni mechanicznych, trzeba zdecydować się na pełnego elektryka z akumulatorami 73 albo 98 kWh. Elektryfikacja ciągnie jednak za sobą wyraźnie większą cenę. Już hybryda plug-in oznacza podwyżkę w wysokości aż 40 700 zł, a napędy tylko elektryczne są jeszcze trochę droższe. Zatem jeśli ktoś poszukuje tańszego egzemplarza tego modelu, musi celować w 3-cylindrowy 1.2 145 koni z miękkim układem hybrydowym. Jest to napęd powszechnie stosowany też w innych markach koncernu Stellantis. Tutaj do rozpędzenia ma nadwozie ważące 1600 kg i od 0 do setki radzi sobie z tym tak. A w taki sposób od 90 do 140 km na godzinę. Dynamika samochodu jest moim zdaniem wystarczająca, o ile ma się rozsądne oczekiwania. W Grandlandzie mamy do czynienia z miękką hybrydą, ale w przeciwieństwie do większości tego typu rozwiązań na rynku, tutaj również można jeździć tylko w trybie elektrycznym.
Przy niskich prędkościach jest możliwe także w nim delikatne przyspieszanie, a powyżej 30-40 km/h już tylko podczas utrzymywania lub wytracania prędkości spalinowiec może pozostać wygaszony. Stan jego pracy widać po zmianie koloru prędkościomierza na niebieski i czasami całkiem często się on wygasza i odpala. Na szczęście nie wpływa to negatywnie na reakcję na wciskanie gazu, bo auto zaczyna przyspieszać w podobnym czasie, co gdyby po prostu skrzynia zrobiła redukcję. Jadąc wolniej, nawet przy odpalonej benzynie, czuje się trochę wsparcia elektryka i auto ma wtedy naprawdę dobrą dynamikę. Przy prędkościach pozamiejskich ten efekt zaczyna zanikać i pojawia się pewna ociężałość i brak ostrzejszych reakcji na wciskanie gazu. Ja przejechałem Grandlandem w pojedynkę kilkaset kilometrów poza miastem, w tym na drogach szybkiego ruchu i aby trzymać normalne tempo i rozsądnie wyprzedzać, osiągi samochodu były dla mnie wystarczające. Fakt jednak zostaje, że jeśli ktoś planuje maksymalnie obciążyć auto pasażerami i bagażem, albo szuka bardziej dynamicznego SUV-a, no to musi przeliczyć opłacalność dopłaty do hybrydy plug-in. Na szczęście skrzynia biegów, czyli 6-biegowy automat, nie ogranicza potencjału silnika, ponieważ łatwo można na przekładni wymusić redukcję biegu i dobrze, że tak została ona zaprojektowana, ponieważ wyższe obroty są wskazane, aby osiągnąć jakąś zadowalającą dynamikę, a tutaj wskoczenie w okolice 3-4 tysięcy nie jest utrudniane. Też dzięki temu nie pojawia się problem przyspieszania na zbyt niskich obrotach, bo chociaż czasami utrzymując prędkość silnik ma okolice np. 1500 obrotów, to po nawet trochę wyraźniejszym wciśnięciu gazu zawsze robi redukcję do minimum okolic 2000. Skrzynia nie jest przesadnie szybka, ale do mocy silnika według mnie wystarczająca i też zapewnia dobrą płynność jazdy. Podczas podróży w kabinie odczuć można dźwięk silnika. Aktualny 1.2 zachowuje się trochę lepiej niż stary PureTech bez żadnej elektryfikacji, na którym się opiera, ale bardziej warkocząca charakterystyka pozostała, a jako że silnik potrzebuje wyższych obrotów, to ten warkot często się pojawia. Kabina jest nieźle izolowana od jednostki napędowej, więc odgłosy nie są donośne, ale w takim dużym SUV-ie bardziej negatywnie zwraca to uwagę niż w na przykład jakichś małych modelach Opla, bo tutaj można by się jednak spodziewać większego czterocylindrowego silnika. Biorąc też pod uwagę osiągi 1.2 żałuję, że w palecie nie ma czegoś pomiędzy miękką hybrydą a hybrydą plug-in, bo część osób odbije się pewnie od tego modelu właśnie przez brak takiego umiarkowanego układu napędowego. Jeśli ktoś jednak zdecyduje się na to, co jest pod maską testówki, to w Warszawie samochód spalał mi jakieś 6-7 litrów na 100 km. Na zwykłych drogach poza miastem wyniki oscylowały wokół 5,5 litra, a na ekspresówkach 6,5 litra, zatem rozsądnie. Spokojniejszy układ napędowy pasuje w sumie do tego, jak Grandland się prowadzi. Jego układ kierowniczy stawia w mieście niewielki opór i auto zachowuje się całkiem żwawo, biorąc pod uwagę gabaryty, ale opór ten rośnie wraz z prędkością. Mamy także niezłą bezpośredniość oraz wyraźnie wygładzone reakcje. Dzięki temu auto prowadzi się przewidywalnie i pozwala na luzie dojechać do celu, ale bez żadnych bardziej wyrazistych wyrażeń czy sportowego ducha. Zawieszenie jest podobnie neutralne, na większych nierównościach zachowuje się bardziej sprężyście, mniejsze z kolei wyraźniej zmiękcza, zatem jest to rozsądna kombinacja, aby zapewnić odpowiednią wygodę. Wskazania spalania śledzić można na elektronicznych zegarach, które względem innych nowych modeli Opla mają mniejszy wyświetlacz, ale jest on wciąż odpowiednio czytelny moim zdaniem, więc nie jest to jakiś problem. Mamy 5 ekranów do wyboru, których można sobie dostrajać zawartość, to znaczy mamy widgety, czy to te związane z jazdą, czy multimediami albo nawigacją i można się później pomiędzy nimi przełączać, co jest ok. Nie podoba mi się z kolei, że jednym z tych widgetów jest obrotomierz. To wskazanie moim zdaniem powinno być cały czas gdzieś tam, miejsca by nie zabrakło, bo sporo jednak jest tutaj wolnych przestrzeni pomiędzy różnymi wskazaniami, a tak, żeby mieć obrotomierz i na przykład wskazania z systemu audio czy układu hybrydowego, no to trzeba się przełączać, co nie ma moim zdaniem za bardzo sensu, no ale to jest jedyny zarzut, jaki mam do tych zegarów. Sterowanie zawartością elektronicznego zestawu wskaźników odbywa się poprzez wciskanie manetek, co jest wygodnym rozwiązaniem. Przyciski na kierownicy z lewej strony odpowiadają za asystentów bezpieczeństwa, z prawej strony obsługuje się system audio oraz telefon. Przyciski są odpowiednio od siebie oddzielone, też dobrze pogrupowane, więc do tego nie mam zastrzeżeń. Są one jednak dosyć nisko, to znaczy trzymając tak normalnie kierownicę, gdy chce się sięgnąć do właściwie dowolnego przycisku, to nie można po prostu ruszyć kciukiem, tylko trzeba całkiem wyraźny ruch wykonywać ręką do dołu.
Ekran środkowy w Grandlandzie w podstawie ma 10 cali, a w GS aż 16 i te dodatkowe cale poszły w rozszerzenie, go jest naprawdę szeroki, ale jeśli chodzi o zakres modyfikacji, to głównie mamy ten obszar odpowiadający z grubsza tym 10-calowym standardowym wyświetlaczom. Tutaj tak samo jak w przypadku zegarów mamy różne widgety, ekrany domowe, których można sobie zawartością sterować, czy to większymi widgetami, czy tylko takimi skrótami, więc każdy tutaj znajdzie zestaw informacji odpowiedni dla siebie, a te boczne sekcje mamy tutaj wskazania z temperatury, z klimatyzacji oraz kilka dodatkowych informacji, więc robi to wrażenie ciekawe, ten 16-calowy wyświetlacz, ale jeśli chodzi o sposób użytkowania, no to aż tak dużo te dodatkowe cale tutaj nie robią różnicy. System ogólnie działa moim zdaniem ok, to znaczy odpowiednio szybko. Interfejs jest przejrzyście zaprojektowany, jeśli chodzi o chociażby takie sterowanie różnymi rzeczami. Przy funkcjonalnych ekranach domowych nie trzeba nawet zbyt często ich opuszczać. System obsługuje także bezprzewodowe Android Auto i Apple CarPlay, ale gdy się je wyświetli, to ta przestrzeń robi się powiedzmy betonowa, nie można żadnych informacji tam umieścić. Te wskazania, które są przy oprogramowaniu Opla, też jakiejś ogromnej różnicy nie robią, no ale zupełnie nie rozumiem, czemu tutaj się robi taka po prostu nieużytkowana przestrzeń. Jak już tutaj nie chciał Opel nic nowego wstawiać, to mógł po prostu przeznaczyć cały ten obszar na wskazanie ze smartfona, aby była szersza mapa. Ekran środkowy również mocno nagrzewa się od tyłu. Wyświetlacz jest tylko lekko ciepły, więc jest ok, ale gdy się dotknie już tą tylną część obudowy, no to ona już jest naprawdę gorąca. Gdy jechałem w słoneczny dzień, ale wciąż zimowy, to długo nie mogłem tak utrzymać ręki, żeby nie mieć jakichś lekkich oparzeń, a to była zima. Teraz jest bardzo ciepły, ale bez dramatu. Ciekaw jestem, jak to będzie funkcjonowało w lato, gdy będzie padało już na to takie konkretne, mocne słońce. Pod ekranem mamy fizyczny panel klimatyzacji, nie w 100%, ponieważ niektóre rzeczy, jak chociażby zmiana kierunku nawiewu, one wymagają wejścia do menu, ale te podstawowe mają wszystkie swoje fizyczne przyciski. Jeśli chodzi o zdolności ładujące, to z przodu mamy dwa porty USB-C, a także w wersji GS indukcyjną matę wraz z taką półprzezroczystą szybką. Jest to naprawdę ciekawe rozwiązanie, trochę tam widać zawartość ekranu przez nią, ale fakt zostaje, że jeśli ktoś chce podglądać, co się dzieje na ekranie podczas ładowania, no to ta szybka nie pomaga, a przeszkadza. Z tyłu mamy kolejne dwa USB, również w standardzie C, oraz dochodzi złącze 12V. Tak jak wspominałem na wstępie, nowy Opel Grandland ma tylko dwie półki wyposażeniowe. Podstawowy Edition kosztuje od 147 500 zł i oferuje rozsądny poziom wyposażenia, aby użytkować samochód, ale bez żadnych elementów poza ten rozsądek wykraczających. To znaczy mamy klimatyzację, dostęp bezkluczykowy, adaptacyjny tempomat czy czujniki parkowania, ale już brakuje chociażby kamery cofania czy indukcyjnej ładowarki. Te rzeczy dokupić można w kosztujących po kilka tysięcy złotych pakietach, a chcąc mieć kompleksowo lepiej doposażony samochód, łatwiej jest wybrać wersję GS. Kosztuje ona od 161 700 zł i wprowadza na pokład technologię, jak wspominaną kamerę cofania, czy co istotne adaptacyjne pikselowe światło LED, ale też pojawiają się bardziej wszechstronnie regulowane fotele, czy inne lepsze materiały wykończeniowe, zatem jeśli komuś nie zależy na absolutnej minimalizacji ceny, to GS ma moim zdaniem sens. W egzemplarzu testowym znalazły się wszystkie opcje przewidziane do tego modelu i względem standardu dla GS oznaczało to dopłatę za kamery 360 stopni, bardziej zaawansowane systemy asystujące kierowcę, np. z półautonomiczną zmianą pasa ruchu, czy wyświetlacz head-up, ale też bardziej bariery jak audio firmy Focal czy panoramiczny dach. W każdym razie topowo skonfigurowany egzemplarz kosztuje około 185 000 zł. Większa elektryfikacja silników oznacza już solidne przekroczenie granicy 200 000. Jeśli ktoś poszukuje jednak egzemplarza z dolnych granic cennika, to znaczy podstawowa wersja silnik, ale trochę dodanego wyposażenia, czyli finalnie za lekko ponad 150 000 zł, może mieć także taką konfigurację za 1618 zł miesięcznie w leasingu operacyjnym u partnera wahacz TV firmy Cardis Polska. Rata taka możliwa jest przy 20% wpłacie własnej, 4-letnim okresie leasingu i wykupie końcowym 30%. Dodatkowo wpisując w uwagach do zamówienia na stronie Wahacz Free, widzowie mają darmowy transport wybranego auta. Link do oferty umieściłem w opisie filmu.
Elementy dekoracyjnego oświetlenia wnętrza w Grandlandzie znaleźć można na drzwiach, a także na desce rozdzielczej. Te bardziej delikatne są zawsze podświetlone na biało, a wyrazistym LEDowym paskiem tutaj już można sterować kolorystyką. Też wtedy zmienia się barwa podświetlenia tej półprzezroczystej płytki na tunelu środkowym. Fajnie się ona prezentuje, za to brakuje trochę możliwości podświetlenia przestrzeni na nogi. Tam jest pusto, ale te elementy górne, tutaj mamy trochę barw do wyboru, które można sobie wybrać, a instrumenty pokładowe znowu niezmiennie podświetlone są na kolor biały. Wszystkie przyciski, przełączniki doczekały się swojego źródła światła, więc jest czytelnie, a ogólnie projekt oświetlenia w testowanym Oplu moim zdaniem wypada fajnie, ma taki nienachalny, ale ładny styl. Plusik należy się też za podświetlenie bocznych części panoramicznego dachu. Grandland przyłączył się do modnego aktualnie trendu podświetlania przestrzeni pomiędzy lampami. Mamy tutaj pełen pakiet, to znaczy listwę oraz podświetlone logo producenta. Po bokach występują kształty nawiązujące do tego, co spotkać można było w Oplach w ostatnich latach, ale ciekawie ten pomysł unowocześniający. Kierunkowskazy w bocznych lusterkach prezentują się tak. Z tyłu występuje zbliżony motyw do tego z przedniej części nadwozia i znowu boczne światła wypadają moim zdaniem dobrze, ładnie się prezentują i też pasują do bryły samochodu. Nie jestem za to fanem podświetlenia znaczków, moim zdaniem powinna być to opcja dodatkowa z możliwością wyłączenia w menu, bo jest to dosyć specyficzna rzecz, a gusta są różne. Jeszcze dopowiem, że środkowa sekcja z przodu świeci się tylko w nocy, za dnia jest ona wygaszona. Napis Opel z tyłu świeci się za to cały czas. Świetlne bajery z przodu pojawiają się w wersji GS. Towarzyszące im adaptacyjne światła IntelliLux w Grandlandzie już przy odpalaniu i gaszeniu będą zdradzać, że mają dużo niezależnie sterowanych świetlnych stref, jednak w trakcie podróży jakichś bajerów w stylu wyświetlania kształtów na jezdni nie zauważyłem i mamy tutaj standardowe rozwiązanie, gdzie wygaszane są pionowo fragmenty wiązki, aby nie oślepiać innych kierowców i aby zarazem maksymalizować doświetlanie reszty drogi. Z tego zadanie LEDy w Grandlandzie wywiązują się bez zarzutu, ponieważ podczas jazdy po zmroku szybko tworzyły świetlny tunel, gdy pojawiały się inne pojazdy i nie zdarzały się sytuacje, w których odczułbym, że się z tym jakoś spóźniły. Mamy w nich także dobrą precyzję odcinania obszaru jasnego od ciemnego, może nie jakąś rekordową, biorąc pod uwagę animacje, które mogą wyświetlać światła, ale w pełni wystarczającą. To, co jednak najbardziej zwróciło moją uwagę w tych LEDach, to ich moc świecenia i wysokość wiązki, bo pod tym kątem światła w Grandlandzie wypadają naprawdę dobrze i pozytywnie się wyróżniają. Na tylnej kanapie, po ustawieniu przedniego fotela pod siebie, na nogi mam taki duży zapas wolnej przestrzeni. W testowanym egzemplarzu zamówiony został za 3000 zł ekstra panoramiczny dach i w naturalnym ułożeniu moja głowa ląduje tutaj na jego skraju i już nie mam żadnego marginesu, stykam się lekko włosami spod sufitką. Nie tak, żebym musiał się garbić, no ale ten kontakt jednak jest. Tunel środkowy jest w testowanym modelu w niewielkim stopniu wystający. Tylna kanapa prezentuje się tak, została wyposażona w rozkładany podłokietnik. Bagażnik Grandlanda ma 550 litrów pojemności. Dostajemy tutaj niezbyt wysoki próg załadunkowy, regularne kształty oraz otwór, który na wysokość jest ok, ale biorąc pod uwagę gabaryty całego samochodu, jest on całkiem wąski. Na bocznych ściankach mamy kieszenie w nadkolach oraz haczyki, a z lewej strony ekskluzywnie jest także złącze 12V. Pod podłogą, którą można sobie w taki całkiem zmyślny sposób tutaj zaczepić, mamy jeszcze sporą przestrzeń, ale przez obecność tego fragmentu umieszczenie dojazdowego koła zapasowego mogłoby być tutaj problematyczne. Maksymalne zdolności ładunkowe samochodu to 1645 litrów, dostaje się wtedy podłogę bez uskoku jedynie z lekko unoszącymi się oparciami. Podsumowując, Opel Grandland to samochód o spodziewanym z grubsza dla tej marki charakterze, z bardziej powiedzmy technicznym wyglądem nadwozia, sposobem obsługi bez udziwnień i neutralnym sposobem prowadzenia, który jednak nie jest nastawiony tak mocno na miękkość, jak ma to miejsce na przykład w Citroenie C5 Aircross. Najwięcej ekstrawagancji spotkałem tutaj we wnętrzu, bo projekt jest moim zdaniem naprawdę ciekawy z półprzezroczystą szybką czy bocznymi nawiewami ulokowanymi w drzwiach. Największym problemem Grandlanda mogą być układy napędowe, bo 1.2 145 koni w tym aucie daje radę przy normalnym stylu jazdy, ale na pewno nie każdemu taki silnik wystarczy, a kolejna w cenniku hybryda plug-in przenosi Grandlanda w zupełnie inny cenowy świat i zwłaszcza osoby bez swojego gniazdka do ładowania przez noc będą miały problem, aby uzasadnić taką dopłatę. Wszystko zatem zależy od indywidualnych preferencji i stylu jazdy, ale jeśli ktoś znajdzie jednostkę napędową odpowiednią dla siebie, to ogólnie bohater
bohaterem tego testu jeździło mi się bez zarzutu. I to wszystko, co przygotowałem o nowym Grandlandzie. Dziękuję za uwagę i mam nadzieję, że jego test się podobał. Jeśli tak było, zachęcam do dania temu filmowi łapki w górę. Będzie mi z tego powodu bardzo miło. A jeśli ktoś nie ma, to zapraszam również do subskrypcji kanału, ponieważ kolejne materiały na Wahacz TV pojawią się już wkrótce. Na razie!